Nga nga ma ngwette ka waco ni ker pa ger peke-ni? Rwot Yucuf Adek ma en waco ni en dong etye mwaka 38 otyeko waco ka maleng ni en cwinye ton pingo kicoko nyinge ni en i pe Rwot kun en etye Rwot kikome. Eni-ni okati ka ma en onongo tye ka expressing disappointment bot jo madwong ma tye ka coko mere nyinge ni en pe Rwot. Rwot Yucuf Adek waco ni en babane kibiye neka aneka dok bene en ngeyo maber ni bedo Rwot kineko iye. Gin acel ma romo neko oyotoyot aye ka ci iketo moo i komi labongo in bedo ki remo Rwot. Waco bene ka maleng ni en ominne aye nongo kibiwiro ento ominne nongo kome tidi, I mean ominne nongo mwakane tidi oweko pe kiwiro by that time. So en waco ni barne kineko ki yat. Winy lok pa Rwot Yucuf Adek NN. Nga nga ma ngwette ka waco ni ker pa ger peke-ni? Nga ongwette ma waco ni ker pa ger peke-ni? Ineno ba, latin-ni weko, weko ineno calo ager. An Rwot Lakwar Yucup Adek ma dong atye ki mwaka 82-ni, pe dok aming ma akwiya koma-ku. Gin ma kilwongo ni ker-ni to tye iye. Ka iweko kiwiri ma in pe ia i ot ker ki moo pa kaka, ito ma pe itero nino adek. Moko in ia ki i ot wir kuman ito, mukene bene pe kiwiri, ito nekiko. Ci aming lakwena munongo pe aluku ni an aa ki i ot ker wek aye aketo moo pa kaka i koma-ni. Aming lakwene. Ngat munongo mito kiwir aye omera muluku kora. An kinywala i 1941, omera ne kinywalo i 1943, 44. Now onongo ma babana to i 1946, onongo pud omera ni tye i kor. Kiketo ni babana kiwoloko ki kongo oto i 1946, lyel i Pyero Paulo oneke i ot pa Labanya Lakwar Mel. Ci ma mito kiwir Pyero Paulo oneka kiwoloko. Ci kiwacci ominne, wode ma dong onywalo matidi-ni, en aye dong bibedo rwot, nyinge Arwota Odongo Oneka, Odongo Yucomo, Yucom Odongo, Arwota, Arwota, Arwota. Omedde ki dongo ma kilwongo ni Arwota. An bene angeyo ni enoni en aye Arwota. Ci dong kiwacci, Mm, kita dong latinni pud tidi-ni, wek kiwir omin wonne, ma en aye gal dino rengo. Ka kiwiro min babana ma gal dino rengo i 1946 en aye kiwiro ki gal dino rengo. Then i 1946 ma gal dino rengo oto i 1988, 1966 oboto timo abolishing keko i 1948, 1988 en aye gal dino rengo oto kwede. Oweko kiwiro an ni pi omera ma myero obed ki ker-ni tye wa i Canada wa tin pe dugo paco. Ci okiketo an me kaka omera ma myero kiwir-ni, munongo nene kiwiro wora-ni, wora oto kiwiro minne. Ker-ne kong dok myero oleg ki i ot pa ngati moni ca-ni ka onge. An pe acito ayenyo tyen lok me ot ka ker pa jo moni. Ker ki ker, kaka pa ger pe kaka matidi ma ngati moni waco ni twero bedo i tere. Tere-ni lakwene ma dong coko mere lwaki kaka pa ger ni oloo-ni. Pa geya tye i gulu kany ocakke ki i kor abili naka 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 wa i onyama meno ogiko ki pa geya pe onena. Eno ni pa geya keken. Watye ki pa geya lapoti mucakke ki i kor abili ca omako gulu en. Watye ki pa geya labanya ma ocakke ki i laliya en ocito wa i agonga. Pa geya pe onena ocakke ki i en dog lukom i bunga tira i agonga ni omako nyama. Ka pa geya pa bwo ocwanyo roc ca, pa geya oranga tye i te got ki dere en. The whole of this Gulu town eni pa geya. Now pa geya, acito alimo pa geya ma tye i Abim i Lapong, gine division ma kilwongo ni Alarek. Alimo pa geya i Lapono, alimo pa geya i Lukole, alimo pa geya i Paicam, alimo pa geya pa Dee i Ogonyo, pa bor gaya pa Lubanga, pa geya pa okwany, pa geya pa ibi, pa geya pa um, weng meno pa geya mwan olimogi. Acito alimo pa geya wa i lukung. I lukung jo ma a i Parajok weng gibino kenyo. Nongo ngati moni ma ngwette ni ker eno-ni twon kake-ni tye i tere-ni, en dong olimo ka ka ma an awacogi-ni, Pa ger tye i nwaya ca i Lulyango, won kom ma loyo pa ger-gu weng tye i Pader, won kom ma luko kore tye i Lulyango ca pa Ira i Anaka. Nongo dano owek bedo ka kelo cac i kom luwotgi. Nongo an dong atye ker mwaka apar ki wiye wa ngat awaco ni, Rwot adek pe Rwot, pe atye i ker mwaka angwen mo, an dong atye mwaka apar ki wiye ma kiwira kici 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 kiwira ki lyako moo oromo koma ka ka mo mudong peke i koma, moo pa kaka. Ka onongo nene pe an a Rwot, onongo okato kweda o. Nene. Kong inen cal-li, cal ma kilyako kwede moo i koma, ki dakerna. Atye ki daker ma kiwiro ki moo, ma en daker oye ni moo pa kaka omake, ee, lutuggi bene oye ni moo pa kaka omake. Meno dong kiwaco ni kwin pa lupageya eno. In ineno ki wangi ni bene pud ikalo. Nao moo ma tye i koma eni bene, ee, inen kong, nen man ma kiwiro wa ki Rwot ma luko kora. Ee, nen lutino anyira ke, kit ma gucanne kwede. Ngat ma owenyo ni kitye ka wira ci owacci, Ee Rwot, an amito abin. Iye Mutale Kakoca. Nen en. Mutale Kakoca waco ni, Pe tye ker mo ma en eworo ki i Acholi kany loyo pi en kiwiro i tekwaro pa kaka. Pe kiwiro ki kit akodo bino obedo wiro dano-ni. Ker. Rwot Yucup Adek kono tye i kin rwodi i Acholi kany ma Acholi maro matek ocake ki bulu wa jo madongo kun en tye ki comedic style me pwonyo dano ma waco lok atir ka maleng ma kano ki gang kwan lutino kwan lwongo ni loko lok me science tuco lok atir ka maleng en Rwot Yucup Adek. Man aye update ma pud tye manyen omake ki tele ki gwenye i kin rwodi me ker kwaro Acholi. Apwoyi dok agen ni in itye subscribed. Kong kuman wabimake doki i video mukene.